Hola, te invito al encuentro en la fogata con la hermana Alexandra Vanegas. En los próximos 15 minutos, el sonido del viento del bosque te indicará los cambios en la oración. Tenemos como tema la siguiente canción. Ponle cuidado a la letra. Cuando todos se han ido, ahí estás tú, Señor. Cuando no tengo fuerzas para vencer al tentador, ahí estás tú. Cuando no encuentro salida para caminar, tú eres mi fuerza. Eres tú, Señor, que me consuela. Cuando todos se han ido, ahí estás tú, Señor. Cuando no tengo fuerzas para vencer al tentador, ahí estás tú. Cuando no encuentro salida para caminar, tú eres mi fuerza. Eres tú, Señor, quien me consuela. Que se vayan todos, aunque me pese la cruz, aunque todo se vaya, siempre quédate tú. Sin ti no soy nadie, sin ti soy un perdedor, mas cuando te tengo, gano todo, Señor. Y aunque todo se vaya, tú aquí estarás. Y no me importa porque tu amor me sostendrá. Te pido, Cristo, que no te vayas nunca más. Yo quiero postrarme ante tu presencia, que me cubras con tus alas y me ciñas con tu poder. Aunque fuerte la batalla, yo sé que tan solo tu gracia me basta. Y voy a vencer. Que
que se vayan todos, aunque me pese la cruz, aunque todo se vaya, siempre quédate tú. Sin ti no soy nadie, sin ti soy un perdedor, mas cuando te tengo, gano todo, Señor. Y aunque todo se vaya, tú aquí estarás, y no me importa porque tu amor me sostendrá. Te pido, Cristo, que no te vayas nunca más. Que se vayan todos, aunque me pese la cruz, Señor, Señor, aunque todo se vaya, siempre quédate tú. Sin ti no soy nadie, sin ti muero de dolor, mas cuando te tengo, gano todo, Señor. Gano todo, Señor. Gano todo, Señor. Me dispongo a disfrutar de esta fogata. Voy a un lugar tranquilo. Me relajo. Respiro profundamente. Veo el fuego consumirse. Cierro mis ojos y siento cómo caminas, Jesús, y te sientas junto a mí. Quieres estar conmigo. Quieres escucharme, aunque ya sabes lo que voy a decir. Jesús, te necesito. Quiero que me guíes. Quiero que el fuego de tu amor queme mi ser. Que tu Espíritu Santo sople su aliento de vida en mí. Siento que me miras. Veo tu sonrisa. Me abrazas. Te abrazo, Jesús. Estás aquí, Jesús. Solos tú y yo, viendo el fuego. No me juzgas. No me rechazas. Solo me amas. Te escucho. Háblame, Señor.
Dame la gracia de descubrir lo que quieres de mí. Gracias, Señor, por este momento a mi lado, por tu amor y misericordia. Me llenas de esperanza y ánimo para continuar, para levantarme y ayudarte a levantar a otros. Gracias, Jesús, por amarme a mí tal cual soy. Gracias, Jesús, por estar allí cada vez que te necesito. Te amo, Jesús. Qué bien me siento junto a ti. Gracias, Señor. Gracias.
Hola, llegamos al final de los 15 minutos de la oración. Ahora anota, escribe en tu cuaderno tu experiencia, tus vivencias durante este momento de oración. Si crees que te puede ser útil la hoja Excel que te enviamos para registrar tus exámenes de oración, utilízala y guárdala muy en tu intimidad. Nuestra hermana Alexandra Vanegas y los acompañantes de este quinto sendero estamos a tu orden. Mucho nos gustará que compartas en el chat tus experiencias y tus vivencias. Te esperamos junto a la hermana Alexandra.